сайлау әділ өтеді деп ойлайсыз? Жоқ, әділ өтпейді. Неге? Неге олай ойлайсыз? Енді выбор жоқ қой. 100% нет. Да не знаю, всегда же так было. Не пройдут. Мы уже знаем, кто будет. Мен әділетті деп ойлаймын. Әділетсіз болса, мынандай қала тұрғызылмайтын еді. Меніңше, оған біздің қалаға әлі дайын емес, әлі де уақыт керек. Ол, мысалға, әділдік болу үшін. Сайлау әділ өтеді деп үміттенеміз. Не, я не думаю, что они пройдут справедливо. Я думаю, что они пройдут так, как они запланированы. Енді әділ өтеді, өйткені біз президенттің жолымен келе жатырмыз ғой. Нет у нас в Казахстане 30 лет, никаких выборов нету. О чем вы говорите, ребята? Я лично бойкотирую и не пойду на эти выборы. Әділетті болады, сайлау. Әділетті, қорқпаңыз. Жоқ. Неге олай ойлайсыз? Өйткені барлығы, бұл жерде бәрі өтірік, бәрі заңсыз, бәрі сондай.